Stojiš na jedna žica što te vodi do beskajot, kad te sonce to i mesečinata večerat. Sonce to mnogo gladno, a pak mesečinata samo taka pomalku videći so svoja ta mala simbolična ozračenost ena hraneta. Soniv tje prespiješ nekoliko noći i utra, i koga nema ni da očekuvaš, jas ke sum ti nad postelata taka podispraven, žeden za bolka što predstavuva predizvik za gorka tečljiva ljubov, od koja i sobata tje zamoli za jedna dogovorena tišina. Nedopolneta so pregratki suvi, no pametni koji će ja čekat mugrata, za da se razdvojat ni svetlinata koja i nas će ne uspije nevistinski. Onaka samo zaglaveni vo kuferot na izgre sonce to i vo predniot mal del kada je smestena mesečinata. Tažna što negi primjela vo sebe našite neiskažani bakneži.